Le, tuni Pasian in hong ompihna April kha nipi tawpna 26 ni, ama thawhkik ni, sihna in len zo loin ni thum ni a thawhkik ni, tuni Topa inn ah mi tampi tak sihna, dahna, kahna thuak ta leh, tuni-in i omna ciatciat panin ah biakpiakna pia thei ding ahi zongin ah, thu ngenkhawm ding ahi zongin ah, Bible study pia thei dingin ah hun pha hong pia tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Halleluiah. I Topa hoih ngiat hi. Topa in hong ompih ngiat hi. Tuni Bible study ding, i Lai Siangtho sim ding, Late nambat 121, tang 1 pan tang 8na hi ding hi. Tua lemkholin i omna ciatciat panin ah Lai Siangtho Pasian kammal simkhawm ding hi hang. A masa in ah thungetna zong i nei nuam a, lumin ka ihmu ah Topa in hong cing hong kemin hong phong kik ahih manin ka tho kik hi cih pen nakpi takin thupi hi. Tua sung ZCMC sia, Sia Cin palikte in hong matsak in ah thu kingenin hong suakta a, lungnuam mahmah ta cih leh zani takin ah CMF Siamah Nuam i lawmpa zani tak nai 9 pawl in ah zato tung ci-in ah tu zingsang tho in thu ngenin kisil in Lai Siangtho simin breakfast ne in biakinn pai ma deuh in lai ka hon a leh Siamah Nuam i lawmpa Pa Hang in ah Chungket zatopi panin hong nusia hi ci-in ah thu group sung panin ah, lai sung pan hong kigen ciangin ah nakpi takin dah in ah Malaysia tu laitak hun zenzen in ah dahna kahna i thuak pen thudang zong kingaihsun zo lo in ah Malaysia ah haksatna i thuak taktak ciang kithuakpih hi hang. Ka lungsim ah zong a dang om loin Topa Kha Siangtho in a innkuan le a zi a tate na hehnem henla, a dah a kap khempeuh Topa in hong hehnepsak hen cih ka lungsim ah tua bekbek hong suak in tu zingsang bang lai ka hon ciangin ka lungnuam lo zo in, ahi zongin ah Topa tawh a kinaizawkna uh, Topa tawh a kitatthiamna hi zaw ding hi ci-in ah zong nakpi takin ah thungetna i neihsak hi. Bek tham loin ah tu sung teng siavuan siamahte, leitung bup a siavuan siamahte hehpihhuai ka sa mahmah a, ka phawk mahmah zaw deuh hi. Bang hang hiam cih leh hih natna pen siavuan siamahte in a bawl loh phamawh mawk ahih manin ah kilawh thei, a khuai loh uh phamawh ahih manin ut in ut ta kei leh a tavuan uh ahih manin ah sun le zan a natna a kem siavuan siamahte, leitung bup ate nakpi takin phawk in thu i ngetsak hi. Bek tham loin ah khuasung a vak a kuan, khuasung hoih nading ci-in ah security sem, palik galkapte ahi zongin ah a gamgam ah security semte zong hehpihhuai mahmah in ah tuate a ding zong thu i ngen a, hih natna hong veng mengmeng henla kumpite gam khat le gam khat kizop ngei in kizom in, zumte kihong in, companyte kihong in, sangte kihong in, i biakinnte a kikhawm thei leng i ut mahmah hi in ah, pastorte zong phawk mahmah in ah tu laitakin ah i huh theih, i sep theih dang om lo in ah i tute koici vak ding, koici thapiak ding ci-in ah pastorte a ding zong thu kingen in ah Topa in ah i thungetnate hong dawngin tuni ciang i om omna ah thupha hong pia tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. I vekpi in ah i omna mun panin ah Pasian mah ci-in ah thu ngenkhawm ding hi hang. Thungetna nei masa ni. Halleluiah. Topa Pasian, nakpi takin ka lung uh a dam hi. Nangmah in hong ompih in tuni ciang Topa suahtakna nong pia a, Topa damlo tampi takte hong cidamsak kik in, sih theihna, nat theihna kawmkal panin na mite Topa, na mi siangthote kepcih takin hong kem na hih manin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa, kote kikep theihna hang hi loin nangmah hong kepna hang ahih manin ka nuam uh a, nisim ka nuntaknate uah Topa Pasian a tawntungin hong kemin, nek le dawn ahi zongin Topa hong pia, hong vak ngiat, hong hehpih ngiat, Topa Pasian hong ngekpawl ngiat na hih manin Topa na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa, Leitung gambup khempeuh a dingin hih lai mun panin thu kong ngen uh hi. Topa, hih natnate veng henla, leitung gambup ahi kizop ngei-in, o tunglam panin kizop ngei-in, kizop in, Topa, tuipi tung pan a nuai lam pan kizop ngei-in a kizop kik theih nading le sipuazite ahi zongin Topa Pasian, o pilna sangte kihong kik in, Topa, company-te a kihon kik theih mengmeng nadingin ah hih lai mun panin ah Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Topa aw, nangmah in na theih loh a thupiang khat zong om lo hi. Hih hun sungah Topa, o nangmah tawh ka kimuhna uh, Topa, nangmah tawh naitaka Topa ka kimuh zawkna uh hong suaksak inla, o Topa Pasian, biakpiakna ka piakkhop lai uh ah, Topa, nangmah thu le late ka kikupte uh, ka upnate uh ka zat hun uh ahih manin, tu laitakin ah Topa, inn ciat ahi zongin ka om omna mun uh ah nangmah hoihnate, na kammalte simin thu ngenin, o tuate Topa a sawt loin biakinn ahi zongin Topa kikhawm kikin, Topa, tua ka thangahnate uh Pasian nong ompihnate gen kik thei dingin ah Topa, hun pha hong pia in, a sawt loin Topa biakinn kihong henla, Topa, biakkhopna, biakpiakkhopna Topa nong neihsak nading zong thu kong ngen uh hi. Topa, o gam tuamtuam a om na tate, mi siangthote ahi zongin, Zomite ahi zongin, Topa, thusia hong zasak lo na hih manin ka nuam uh hi. Ka om omna mun uh ah Topa, kumpite a dingin ah thu a ngetsak ngiat na tate hong suaksak ngiat ta in. Canada omte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Canada-te Jesu min tawh thupha ka pia uh. Kumpite ahi zongin Topa, o Topa Pasian, a gam a lei un thupha ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Bek tham lo-in ah Topa, America-te Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa, leitung bup ah ka muan mahmahte uh hi a, ka mipihte uh ahi zongin dongtuakte tampi tak Topa hong kepsakte uh ahih manin Topa, America-te zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa Pasian, o amaute in ah Topa, leitung bup haksatna, Topa Pasian, tampi tak a huh mah bangin a sungah om Topa, o ka Zomipihte uh ahi zongin, thu um mi khempeuh ahi zongin, mi khempeuh huh in, kumpi hoihna munah a tengte hampha mahmah uh ahih manin Topa Pasian, na kisem thei ta kei leh zong company-te a dingin ah Topa, vaihawmna geelna nei uh ahih manin Topa, hih banga vaihawmna geel siamna a nei kumpite in thupha ngah in, a khan uh sau ngiat henla Topa Pasian, gam tuamtuamte a ding zong thupha ahi ngiat ding na zong Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Tong America taite zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, o nangmah na ompih inla, Topa Pasian, mite a dingin ah Topa Pasian, thupha nak ahi ngiat dingin ah Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Bek tham lo-in ah Topa Pasian, Europe gam sung Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. England-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Germany-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Piantit-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Italy-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Spain-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Norway-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Topa Pasian, Netherlands-te, Cambodia-te zongin Topa Pasian, o tuamtuam gam tuamtuam a om, o Topa, Europe gam khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Portugal-te ahi zongin Topa Pasian, nangmah in ompih na hih manin ka nuam uh a, o Topa Pasian, gam khat le gam khat hih natnate venga kizom a kik a, Topa Pasian, sipuazite khangin, pilnate khangin a zah sawm bangin Topa Pasian, nangmah hoihnate ka muhna uh le leitung bupin nangmah hoihna ka telnate uh hong suaksak ngiat ta in. Topa, bek tham lo-in ah Russia-te zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Russia gam panin Topa Pasian, leitung bup a ding thupha hong luang henla, o Topa Pasian, nangmah tawh naitaka kimu Russia gam mahmah panin Topa, o mi hoih mi pha ahi zongin thu um tampi tak a khanna hong suaksak inla, a gam a lei uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, Sen gam mahmah Jesu min tawh thupha pia ung ei. O nisuahna lam hi ta leh, nitumna lam panin ahi zongin Topa, mun tuamtuam panin hih Sente mahmah in ah Topa, thupha tampi tak ahi zongin, sipuazi tampi tak bawlin, o leitung bup ah mi a tam pen ahih manin, hih Sen gam ah Topa Pasian, a lamdang khanlawhna, a lamdang lungnopna, a lamdang suahtaknate nong piaksak nadingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Wuhan khuapi mahmah pan ahi zongin Topa Pasian, thu um mi tampi tak kibehlapin, Sente in ah Topa Pasian, leitung bup ah, o thu um mi tampi tak, Aw Topa, kibehlapna le lungdamna thu a genkhiatna, missionary tampi tak a kuankhia ziahziah, aw thu um mi ahih nadingin ah Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Topa, bek tham inla, aw nangmah in ah, aw na ompih ngiat inla, hih Sengam panin Topa Pasian, aw huhna panpihna tuamtuam tampi tak zong hawmkhia uh ahih manin, thukkikna Pasian in nong thukkiksak nadingin ah zong Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Topa, bek tham lo India zong Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa, India zong leitung bup ah, aw mi tam pen nihna ahih manin, leitung bup mi tam pente sung panin Khristiante kibehlap ngiat henla, a lamdang khanlawhna piangin, suahtaknate piangin, aw Topa Pasian, nangmah adingin ah Topa Pasian, aw a kuankhia Pasian nasem kha mangthang tampi tak a mante hong suaksak ngiat ta in. Indiate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, Middle East sung Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa Pasian, aw Egyptte ahi zong, Israelte ahi zongin, aw Topa Pasian, Iraqte, Irante, Kuwaitte, Topa, Middle East sung zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, Hong Kongte ahi zong, Philippinesте, Vietnamte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Japante Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Australiate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, New Zealandte, Switzerlandte, aw Topa Pasian, gam tampi tak ka lawh theih loh tampi tak om a, nangmah in na theih loh thupiang khat zong om lo ahih manin, tuni-in ah Topa, gam uk kumpite a kipan, aw Topa Pasian, siavuan siamahte, gam tuamtuam a omte, natna a neite zongin Topa Pasian dam in, aw nangmah muhna, aw nangmah hoihnate a muhna uh leh Topa, nangmah tawh kinai taka ka Pasian in hong damsak hi ci-in a theihtel nading un ah Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Topa, Afghanistante ahi zongin, Nepalte ahi zongin, Pakistante ahi zongin, Topa, Bangladeshte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Indonesiate, Thailandte, Vietnamte Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa Pasian, aw nangmah in ompih ngiat inla, a lamdang takin ah Topa Pasian, leitung bup ah hih natna a kizelh mah bangin nangma thu le late a kizel ngiat dingin ah Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Ka Kawlgam uh, ka piankhiatna uh, ka lamkhiatna uh it mahmah ung ei Topa Pasian. Aw ka Kawlgam uah Topa Pasian, aw Topa Pasian, antangte piangin, ngun le khamte piangin, Topa, van manpha tampi tak piang hi. Topa aw, a sungah piang Topa, gah le tehte a it ngiat ding, gelsiamna a nei, aw Topa Pasian, uksiamna a nei, vaihawmsiamna a nei, tukum mahmah ciangin ah Topa, kumpi hoih, aw nangmah hong it mahmah, nangmah hong zakta, Topa, lopa khat nangawn a it, Topa Pasian, Kawlgam leitang panin ah Topa, aw kumpi khat hong piangkhiasak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, sing le suangte a it ngiat, gunte luite a it ngiat, Topa Pasian, mihing bek hi loin Topa, a sungah gah le tehte a it ngiat, tuate mihingte in ah nuamtaka ne thei dingin Topa Pasian, a vaihawm siam dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Ka Kawlgam uh sasin sung bangin hoih in, aw Topa Pasian, namdangte gamdangte i nek le dawnte a it, aw Topa Pasian, aw Pa Pasian aw, kote a eng-eng ding hi loin, mite na ko kiangah an hong taw in, pilna hong taw in, siamna hong taw ding hi zaw a, ka gam un ah Topa thupha ngah napi in kote in zek thei lo ka hih manun, a zek siam ding ahi zongin ah Topa, a gel siam ding ki-ukna a siam khat, aw Topa, nangmah a zahtak mahmah, aw nangmah a it mahmah Topa Pasian, aw kumpi hong dingsak inla, Topa, ka gam uh panin ah Topa, Khazih gam kumpi kiphut in, Topa Pasian, kha mangthang tampi tak kiman in, Kawlgam in ah Jesu in Topa hi a cih ngiat nadingin ah hih lai mun pan Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Topa, Malaysia mahmah zong Topa aw, tuni ciang kumpite hoih in, Topa aw, hong sing hong kem kumpite hangin zong ka lung uh dam hi. Kumpite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, palikte Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa, galkapte ahi zongin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, amaute in ah gamdang mite sih in Topa hong tuam bawl phial mah zongin, aw kumpi hoih uh ahih manin Topa, tuni ciang inn nuam ah hong omsak in, aw van mante khang loin nek le dawnte Topa Pasian hong pia in, company tuamtuam panin huhna hong pia Topa, na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, siavuante Jesu min tawh thupha pia ung ei. Zato lamte in thupha ngah ngiat ta hen. O Topa, sanglamte in thupha ngah ngiat ta hen. Kizopna hi Topa Pasian, vanlengte in thupha ngah hen, tembaw te in thupha ngah hen la. O a sumte un thupha ngah in, a company te in thupha ngah in. O Topa Pasian, a bus te uh, Topa, a Grab car te uh, a taxi te un Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. O Topa, company khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in ah Topa, o zingzite ahi zongin nitakzite a om theih mengmeng nading le Topa, nainaite, 7-Eleven te, o KK te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A cing a kem, o Topa Pasian, a ngakte mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Malaysia te a dingin ah tuni in ah ka thungetnate hong dawng inla, o kote hangin hih kumpi in ah thupha ngah in. Joseph a om omna munah Egypt gam a om ciang zong thupha ngah hanhan hi na cih mah bangin, Topa aw, kote omna hangin Malaysia in thupha ngah in, minam tampi tak, gam neu khat i mah ta leh leitung bup ah minam tampi tak, o Topa, a vak zo, a kem zo kumpi hoih ahih manin Topa thupha hong piak behsak semsem inla, a sumte un thupha ngah in, hau semsem ngiat ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in na mi siangthote ka om omna uh panin thu ngen khawm in, Topa aw, nong piak thuphate, ka cidamnate uh nangmah hang ahih manin ka nuam ngiat uh hi. Haksatna om lo hi loin tua haksatna sungah kong ompih ding a cipa nangmah na hih manin, Topa Pasian, o innkuan sung vai haksatna thuak tuamtuamte zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nupa vai ahi zongin, o Topa, nek le dawn ding haksa om khak le zong Topa, khat le khat kihuh den in, o Topa Pasian, amaute in a lak nading mun uh a thei kei uh zongin, tunglam ahi zongin Topa, khat peuhpeuh a zaksak theih nadingin ngaihsut nei hong guan ngiat inla, Topa Pasian, amaute nuntakna nangmah khut sungah kong ap ngiat uh hi. Tulaitakin ah Topa, dah le kap a thuak ahi Siamah Nuamte, CMF te mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, pasal le nusiat laitakin hih hunsia sungah Topa aw, kote kigal nuamin, kihawh nuamin, kihehnem nuam mah le uh zong Topa Pasian, kihehnem thei loin, o Topa, a gal panin thungetna bek ahih manin a lamdang takin Kha Siangtho in hehnepsak inla, o leitungah ka nuntakna uh ah hih sihna pen a tawpna penpen dahna ahih manin Topa, o Topa, lamet nei lote dah bangin a zi a tate le a pawlpite ahi zongin a dah kap khempeuh a dah loh nading un ah Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak uh hi. Hehnem siampa hong leng lai inla, nangmah in Topa Pasian hehnepsak ngiat in. O Topa, nangmah tawh a kinai zawkna hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh hih lai panin thupha pia in thu kong ngetsak uh hi. Tuni zingsang sun in ah Topa, nangmah itna thu na kammalte gen ding ka hih manin, Topa, ka muk ka kamte nangmah in hong zang in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi. Nangmah gen hi zong ngiat ta hen. Topa aw, ka hunte uh nangmah in aw, o Topa Pasian, hong letsak zaw ta in. Kha Siangtho nong tonpih, nong gualzawhpih ding le Topa Pasian, na mi siangthote om omna munah Topa hong kepsak in. Veng tuamtuam a omte hong kepsak ngiat ta in. Pa Pasian, nek le dawn a nei nai lo, o innsap dingah lunghimawh tampi takte Jesu min tawh hih lai pan thupha pia in thu kong ngetsak. Tuni in ah nangmah itna, nangmah muanna nei in, ka Pasian in hong zawhpih ding hi ci-in lametna a nei mahmah dingin hih lai mun pan Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak hi. Topa Kha Siangtho nong tonpih, nong gualzawhpih ding utin lungdam ko in, nong piak thuphate hangin ka hun le ka vai teng khempeuh zong na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Topa in ah hong kem in ah lungdam koh loh ding ngal a dang om lo ahih manin ah tuni in ah lungdam ko in Topa thu sung bek mah ah nuam i sak theih ding kigen sawnsawn hi hang. I Bible study dingin ah Late nambat 121, tang 1 panin tang 8 bek hi ei, tom mahmah ei. Tang 1 panin tang 8. Naupangte in ah zong a lot ngah uh, a gengen uh, a saksak uh la hi. I muh le i vekpi in ah simkhawm ni. A kituak in ah khat, nih, thum. Topa pen ama mite a kempa. Keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo, lusu lo a zong ihmu lo hi. Topa in nangmah hong cing ding a, nangmah hong hu dingin na kiangah hong om hi. Sunin ni in hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tu-a kipanin a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. I Lai Siangtho simkhop i tan ciat a dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa pen ama mite a kempa. A thulu ah Topa pen ama mite a kempa. Nang pen kua mi na hiam? Pasian mi, Pasian ta na hih manin ah, Late lai-atpa in ah Topa pen ama mite a kempa, a kemnu, a kempa ahih manin nang pen Pasian ta, Pasian tanu na hih manin ah Topa in hong kem hi ci-in ah thu masa gen nuam hi hang. Late a gelhkhia pen Mosi ahi zongin, David ahi zongin, Solomon le Asap le Korahte, Hemante cih bangin ah kigen hi. Late pen a gelh hun pen BC za le tu, hi lo, 1410 panin ah BC 430 kikal sungah a kigelh hi ci-in ah, Lai Siangtho siam a ciamtehte in na gen hi. Hih Late pen bu nga in kikhen ahih manin ah, Late sung i sim ciangin ah, a nambat in ah 150 ciang om in, ahi zongin ah bu nga in kikhen hi. Late sungah phatna ahi zongin ah, a tuamtuam Topa tungah phatna gualzawh nading ahi zongin ah tampi tak om in ah, a zaw deuh in ah Late nambat 103 tang 2na ah bang na gen hiam cih leh, ka kha aw Topa phat in, ka kha aw Topa phat inla, ama hanga na phattuamnate mangngilh kei in. Topa phat in ci. Ka kha aw ci ngiat hi. Ka kha aw Topa phat in. Phat bek hi lo in ah, tua phatna sungah i kha in ah phattuamna ngah ahih manin tuate mangngilh lo ding ci-in ah, hong gen hi. Tua ahih manin ah hih Late sungah lungnopna, suahtakna tampi tak, muanna tampi tak om ahih manin ah, i kha lungdamsak, hong lungnuamsak, hong nosuahsak hi ci-in ah Late lai-atte na gen ahih manin ah, tuni-in ah a lungnuam a, a kha suakta ngiat ding, suahtakna ngah nai lote in zong tuni-in ah hih Topa pen ama mite a kempa ci ngiat ahih manin ah, hong kem a, hong suaktasak, hong ompih den tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tang 1na pai pah ni. Keimah in mualtung lam ka ento hi ci. Keimah in mualtung lam ka ento hi ci. Koi lam en ding? Mualtung lam. I gen zel mah bangin ah, ensuk cih pen ei a dingin ah toi lua mahmah, tom lua mahmah hi. I nuai ensuk leng pi 5 kan kimu lo ahih manin, en pen i etto ding a dang om lo hi. Pasian bek ento ding. Ento ci ahih manin ah, koi lam en ding? Ento ci ahih manin i tung lam et ding. A masa in ah, keimah in mualtung lam ka ento hi. Mualtung lam i etto dingin ah thu masa gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah mual cih limlim pen 589 bang om in ah, mualtung cih pen 101 bang na om hi. Mualtung panin thupha ngah tampi tak om a, mualtung mahmah panin suahtakna ei mahmah in zong i ngah a, mualtung cih pen hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah tha ngah mahmah hi. Tua ka thangahte lakah hun khat kong gen ding a, mual tawh kisai in ah leitung sia lua mahmah ahih manin ah, Pasian in mihing ka bawl ka kisik hi. Tua ahih manin tui tawh ka sawp ding hi ci ahih manin ah Noah in Pasian maipha, mi a siat mahmah laitakin Pasian maipha muhin mual tungah teenbaw bawl hi. Mual tung, Lai Siangtho ah tha ka ngah mahmahna pen Noah in mual tungah teenbaw bawl hi. Mite in ah lui pangah, tuipi pangah teenbaw bawl a, ahi zongin mual a kigenna munah Noah in teenbaw bawl ahih manin mi tampi takte in a haisa phial mah taleh tua mual panin, tua teenbaw panin suahtakna ngah ahih manin, tuni-in ah mual tung lam na et toh leh Noah teenbaw bawlna ngaihsun in. Noah in teenbaw a bawl tak ciangin ganhing nam khempeuh a kop in ahi zongin amau innkuante in ah suahtakna a ngah mah bangin ah mual lam ahi mual tung en to in, mual tungah om, mual tung ahi tuni-in ah i biak Pasian tung lam i et gige a leh gualzawhna, suahtakna, lungnopna, cidamna, daupaina i ngah ding hi. Topan, Noah in ah mual tungah teenbaw bawl a a suahtak mah bangin nang ahi zongin, na innkuan ahi zongin Topan i om omna mun panin lungsim suahtakna, kha suahtakna hong pia ngiat ta hen. Tua mual nihna, Noah in ah teenbaw bawlin mual tung pan suahtakna hong ngahto in ah, tua teenbaw pen koi lai mualah ni 40, sun 40, zan 40 guah hong zu in tuicin hong tun takteh mual khat mah ahi Ararat mualah teenbaw hong khawl hi. Na haksatna zong Pasian na et nak leh tua mual panin hong khawl ding a, Topa kiang, Topa khephung ahi mual panin hong khawl ding hi. Tung lam bek en in, nuai lam en kei in. Keimah in mual tung lam ka en to hi ci ahih manin ah tua mual in ah i biak Pasian a gen nuam ka hi a, tua mual in ah nangmah hong honkhia thei ding mual hoih, mual siangtho, a nungta Pasian ahih manin ah Ararat mual ah Noah teenbaw bawl a khawl mah bangin ah na nuntakna, na haksatna Pasian kiangah ngah lencin khawl dingin suahtakna na ngah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna, Lai Siangtho ah Abraham in ah Pasian thu zui um muang mahmah in a teek khit ciangin ah tapa hong nei hi. Tua tapa tawh Pasian hong bia in ci ahih manin ah mual tung mah ah pai in ah, koi lai mual pan hiam cih leh Moriah mual tungah a tapa Isaac tawh biakpiakna pia dingin hong pai hi. Mual tung mah panin ah suahtakna kingah hi. Tua ahih manin hih lai-ah i et toh ding a dang om lo a, keimah in mual tung lam ka en to hi ci ahih manin ah tang khatna ah Noah zong mual tung mah pan suakta hi, teenbaw bawl ei, Ararat mual ah khawl ei. Abraham in zong a tapa ahi Isaac tawh Moriah mual ah kahto a, Isaac in bang ci hiam cih leh, Pa aw, nidangin biakpiakna i piak ding ciangin tuute i keng a, i biakpiakna ding tuuno e koi ah om ci-in ah a pa i lungtang na mahmah ding. Topa in hong sik ding hi ci ahih manin ah a lungtang, a ngaihsutna Topa in thei in biakpiakna pia dingin a tapa henin biakna tau tungah a koih ciang sun ding, sun lum dingin, go lum dingin a kithawi laitakin Pasian in, na lungsim ka thei hi, khawl in, tangvalpa su kei in, ci ahih manin ah tua Moriah mual panin ah Isaac hong suakta in biakpiakna dingin tuuno kisik hi. Tua ahih manin ah mual tung lam na et toh leh suahtakna na ngah ding a, Topa in hong sik in, Jehovah Jireh Pasian, Emmanuel Pasian in na kisapnate hong sik in hong ompih ding hi ci-in ah, Abraham tungtawnin Moriah mual panin ah zong suahtakna Isaac in ngah in, tua a etsakna in i Topa Jesu Kalvari mual tungah a nuntakna hong pia in suahtakna hong pia a gennopna le etsakna zong hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah mual mah ahi Mosi, Mosi pen koi lai mual pan kisam hiam cih leh Horeb mual panin kisam hi. Tuni-in ah mual tung pen nang a dingin ah a manpha mahmah, i ettoh ding i Pasian i mual ahih manin ah Mosi pen Horeb mual panin a kisam mah bangin Mosi mah ahi Sinai mual panin ah thukham sawmte Pasian in pia in, thukham sawmte hong lakkhiatna zong Sinai mual mah hi. Tua thukham sawmte bang Pasian tawh i kizop nading, Pasian le mihing i kizop nading, khatna pan lina bang, keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. A kisek milim, tungah leng, nuai-a omte ahi zongin ah na bia kei ding uh a, na bawltawm kei ding uh hi. Sabbath ni na siangthosak ding uh ci-in ah, khatna pan lina bang pen divine law, Pasian tawh i kizop nadingah hong bawlsak ahi. A ngana ah, leitungah na khan a sau theih nadingin ah na nu le na pa zahtak in ci ahih manin, tua pen family law, innkuan sung kizop dan ding hong na bawlsak. Guk, sagih, giat, kua, 10, legal law. Na na gu kei ding hi. Nu le pa mawhna na bawl kei ding hi. Na vengte na na deihgawh kei ding hi ci ahi zongin ah, kumpi thukham, kumpi thukhunte, legal law, Pasian tawh i kizop dan ding, nu le pa i zahtak dan ding, kumpite i thu i man dan ding ahi zongin ah, tuni-in ah hong kilakkhiatna mun ahi, koi lai mual hiam cih leh Sinai mual panin ah Mosi in thukham 10 hong la hi. Tua ahih manin mual cih pen Lai Siangtho sungah nakpi takin thupi sa in zong tha ka ngah mahmah hi. Karmel mual, mual in ah gualzawhna ngah, gualzawhna hong ngahpih tampi takte lakah Karmel mual zong ka phawk hi. Elijah in ah Baal kamsang 450-te tawh nakpi takin kidemna, kidona hong neih tak ciangin, Baal kamsang 450-te in ah a nungta Pasian lelh cih takin hong lel uh ahih manin ah Elijah in ah gualzawhna hong ngahna zong ahi. Late nambat 133 sungah bang kimu hiam cih leh, Zion mual, Hermon mual ci-in ah tua panin a takkhia daituite cih hong gen hi. Tua Hermon mual le Zion mual zong thupi mahmah a, tua panin a takkhia daituite hong kia suksuk in bang hong piang hiam cih leh Jordan gun hong piang hi. Jordan i gunnak pen Hermon mual le Zion mual hi ci. Tua pan daitui tampi tak hong kiasuk ahih manin ah Jordan gun hong piangsuk hi ci. Tua Jordan gun ah bang thu teng om hiam cih leh, Hermon mual, Zion mual panin thupha tampi tak hong luangsuk a, Jordan gun panin ah Naaman phakdamna Jordan gun sungah sagih vei kipap in, ahih kei leh Johan in mi tampi tak a tuiphumna, Topa Jesu a kituiphumna cih bangin ah mual pan a hong pai thupha tampi tak a gen nuam lua i hi hi. Thuciam Thak ah pai lehang Topa Jesu mualtung thuhilhna cih, Mate lian 5 a neu panin a lian 7 pen mualtung thuhilhna na ci. Thuhilh a kipat limlim zong mualtung panin ah thu i Topa Jesu in hong hilh hi. Thu a nget ciangin ah zong mualtung ah paito hi ci. I Topa pen Pasian, i Topa Jesu pen a Pa tawh, a Pa Pasian tawh a kiho ding ciangin ah zong mualtung ah paito hi. Mualtung lam ento hi. Ci ahih manin tuni-in ah keimah in mualtung lam ka ento a cih pen i Topa Pasian tawh kizop nading, amah bek en gige a mitsuan ding cih tua a kigen nuam i hi a. A tawpna nihna ah Kalvari mual, i Topa Jesu Kalvari mual ah hong si in, tua panin eite in i mawhna khempeuh mawhmaina ngah in, suahtakna ngah in, nuntakna ngah in, tua Kalvari mual panin ah suahtakna i ngahna mual ahi hi. A kigen nuam i a. A tawpna ah mual ah I Topa Jesu sihna in len zo lo, ni thum khit ciangin a thawhkik ni khit ciangin ah nungzuite kiangah ahi zongin leitungah ni 40 om in, ni 40 khit ciangin van a kahna Olive mual, van kah mual ci-in ah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah mual ahih nak leh ettoh ding hi a, mual ahih nak leh suahtakna mual, gualzawhna mual ahihna a gen nuam lua i hi hi. Ettoh kul a, kahtoh kul hi. Entoh bek hi lo-in ah kahtoh ding. Na kahtoh a leh nuntakna na mu ding a, na kahtoh a leh nuamsa in mual dawn bang tungto hi leng nuam lua. Huih siangthote kimu, huih siangthote kingah in ah pawlkhatte bang, sikhang natna neite bang dam, ahih kei leh pui cithak cih khawng ahi zongin ah a tuamtuam cithak neite bang dam hi. Tuni-in ah i gen nop penpen in ah bang hiam cih leh, keimah in mual tung lam ka ento a, keimah huhna koi lai pan hong pai ding hiam? Huhna koi lai pan hong pai ding? Mual tung lam en in, na nuai lam na et leh huhna hong pai lo ding hi. Tomcik, a niamcik khat pi nga kan kimu lo ahih manin ah na et ding pen zong phei et ken la, na panglam zong en tuan ken la, na u na nau, na beh na phung ahi zong, na khua na tui, na pawlpi ahi zongin, gamdang a te zong en tuan kei inla, tunglam bek mitsuan in, tunglam bek en in, Topan na kisapna khempeuh hong pia ding hi. Eite mual in ah bang dang hi lo hi. I Pasian hi a, van le leipi a bawl Pasian ahi hi. Kua en ding? Pasian bekbek en ding. Pasian bekbek en ding. Jesu en gige in hong zawhpih ding hi. Tua ahih manin ah keimah in mual tung lam ka ento hi, keimah huhna koi lai pan hong pai ding hiam i cih tak ciangin ah Pasian kiang bek pan huhna hong pai ding hi cih a gen nuam i hi. A nihna ah van le lei a bawl Pasian kiang panin keimah huhna hong pai ding hi. Van le lei a bawl, nakpi takin thupi hi. Van le lei a bawlpa, nangmah nuntakna a bawlpa in pen nang kisap pen thei mahmah lel hi. Nang kisap thei lua hi. Tu laitak bang nang kisam? Hih huhna khawng i gen ciang tu laitak a huhna khawng peuh zong kisa peuh cih ciangin ah thupi lo ka cihna hi lo in ah, thupi. I nuntakna Pasian khut sungah om lo mahmah ahih manin Pasian en tentan in ah, Pasian mah ci tentan hi peuh leng i nek i dawn dingte Topan hong sik mahmah lel ding hi cih pen kei bang ka lungmuan mahmahna hi. Tua sangin ah koici danin ah Pasian tawh kizom ding, hih hun sungah Pasian tawh koici dan kizom ding, koici dan mual tung ento ding, Pasian hoihna, Pasian itna koici mu ding cih tua thupi hi. Tu laitak bang i lungneuna bang hiam cih leh, nek le dawn bel om mah ei. Antang bang om lua, aktui zong tampi tak om. Ahi zongin ah i neksa pian vive zong hi. Phun ding thu in ah ngaihsun kang kiphun thei pial. Ahi zongin Topa in ah tua sang a thupi zaw, hih hun sungah nang le na innkuan ahi zongin, na ompihte tawh ahi zongin, bangci danin ah hun bawl a Pasian kammalte simkhawm a, bangci bangin Pasian hoihnate genkhawm na hi uh hiam cih tua a thupi zaw hi. Khasum kisang lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hih khasumte sangin na nuntakna thupi sa zaw a, nangmah le Pasian amah tawh kizopna thupi sa zaw pekpek hi. Tua ahih manin Topan hong damsak lai hi. Topan thupha hong pia hi. Dena i gen mah bangin ah mi tampi tak a thokik lo tampi takte lakah nang thokik na hih manin ah Pasian mah tawh kizom inla, mual tung lam ento inla, Pasian hoihna, Pasian hong itna, Pasian hehpihnate mangngilh ngei lo a, na cidamna na zatsiam ding le na cidamna Pasian minthanna ahi ding. Pasian minthanna ka nuntakna uh, Topa aw, nang minthanna ahi ding thupi lua. Nangma minthanna in hong zang in. Na zatnop beel hong hisak in. Na zatnop beel ka ut uh hi, i cih ngiat ding thupi hi. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Thumna ah, thumna le lina bel kibang pian in ah, Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Amah in ka khe talsak lo ding hi. Talsak lo ding ci ahih manin ah kep cihtakin hong kem cihna hi. Hong kem, hong cing, hong huh, hong panpih. Amah in, Late nambat 18, tang 33na ah bang ci hiam cih leh, amah in sagaipite khe bangin keima khe hong bawlsak a, mualsang dawnah ka khe hong kipsak hi. Sakhi ahi zongin, sagai ahi zongin, a gen ciangin sanangte a gen ciangin ah Lai Siangtho in ah manlang ci-in ah zong na gen in, tute zaptel siangtho ci ahi zongin ah kip cihna munah na gen in ah, hih lai munah zong Topa in hong ompih khin limlim, tang khatna ah vantung lam, tung lam ento khin limlim ta i hih manin ah, huhna zong ama kiang bek pan hong pai ding ci i gen khin a, van le leipi a bawl kiang pa Pasian kiang pan hong pai ding ci i gen khin a, thumna amah in ka khete talsak lo ding, hong lenkip hi, hong ompih hi, hong cinpih hi, muanhuai hi cihna hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang koi-ah om na hiam cih sangin ah, nang kua tawh om na hiam cih thupi zaw hi. Na ompih kua hiam? Nang kua tawh om na hi hiam? Pasian tawh om na hih nak leh na patauh nading om lo. Na khete Topa in hong talsak lo ding, hong lenkip ding. Mualsang dawnah ka khe hong kipsak hi, ci ahih manin ah i om omna mun, Pasian tawh na kizopna mun, tunglam na etna munmun panin ah Topa in nang pen hong cing hong kemin, ka tapa, ka tanu aw ci-in hong thusimin, hong ngekbawlin, hong itin, hong khoih ahih manin ah hong lenkip den tua i biak Pasian i muan mahmah ding thupi hi. Late nambat 127, tang 1 pan tang 2na bang en leng, Topa in inn lam kei leh a lam mite i nasep pen a mawkna ahi hi, ci. Topa in inn hong lampih kei leh a lam mite i nasep pen a mawkna hi mawk hi. Tua ahih manin ah Topa in hong lampih, hih leitungah a taktakin ah i lam, i sep, i bawlte pen Pasian inn ahih ding thupi a, Pasian inn i lam laitakin Pasian kha zia le Pasian deihna tawh kituakin lam ding ahi hi. Inn lam i hih manin ah na nuntakna pen Pasian tawh a kizom den, Topa a en den, mualtung lam a en den na hih manin ah, Pasian inn lam na hih manin, Topa in hong lampih kei leh a mawkna suak ahih manin, Pasian deihna kha zia tawh lam a, Pasian deihna tawh kituak a, a lam dingin ah zong mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Mihing ngaihsut tawm tawh i lam loh ding, ahi zongin ah i zat loh ding thupi hi. Late nambat 127, tang 2na a tawpna lam bang tha ka ngahna ah, amah in ama itte tungah a ihmut sung nangawn un a pia hi. I ihmut sung nangawn in ah Topa in hong cing hong kem hi, hong ompih hi. La sungah sa hi hang, nungin ah zong gen khin hi hang. Na khanlawh ciangin hong hopih ding, na gamtat zia ding hong hilh ding, ci ahih manin ah i ihmut sung nangawn ah tawldam takin ihmu in, lunghimawhna i neih het lohna pen Pasian in eite a dingin ah hong deihsakna, hong itna, hong kepna, hong huaina hi. Pasian in ihmut kal nangawn in ah hong cing hong kem hi, thupha hong pia hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tang 5na, Topa in nangmah hong cing ding a, nangmah hong hu dingin na kiangah hong om hi. Topa in nangmah hong cing ding, nangmah hong cing ding ci ahih manin ah hong hu ding, hong kem ding. Hih lai-ah thupi ka sak, hong cing, hong cing bek ci lo in ah hong hu ding ci lai hi, muanhuai mahmah hi. Mualtung lam na etna Pasian tawh na kizop nak leh Topa in hong cing ding, hong kem ding, hong dal ding hi lai. Ganhing kah bang en lehang, humpite ahi zongin ah, vompite, gialbemte in ah, sanangte, sakhite ahi zong, lawite, sialte cih bangin ah ne nuam hi. A no bang ne nuam phadeuh ahih manin ah, a pite ahi zongin a talte in ah cingin ah, hu in kem, kihuh diamdiam uh hi. A kihuh loh uh ciangin ah, sahangte, humpi nelkaite, humpite in ah, gialbemte in ah, a no man in ah petlumin ne hi. Ahi zong amau zong kihuh diamdiam in ah, kikem uh in ah, kidelh in, a kidelhna mun uh panin kihuh kipanpih uh ahih manin ah, sahangte, humpite, gialbemte ne zo lo hi. Tua mah bangin ah Topa in ah siat theihna panin, haksatna panin, lungkhamna panin hong kemin, hong dalin, hong cing tawntung hi, hong cing tawntung hi. Na samzang uh zong ka sim khin hi ci lai, Topa hong kep dan maw. Na sam uh zong ka sim khin hi. Tua ahih manin na lau kei un ci-in ah, Mate lian 10, a neu 30 pan 31na ah zong hong gen hi. Kua kihta ding i hi hiam? Lau loh ding hi. Topa in hong cing hong kem lua hi. I nuntakna zong ama a hi lua hi. Tua ahih manin ah lau kei in. I lau loh ding hi. Ahi zongin ah i lau ding khat ah, Mate sung ahi zongin, Luka sungah na gen in ah, na lau ding taktak uh bang hiam cih leh, na pumpi uh a sih khit ciangin na kha uh a that thei pa na lau zaw un ci. Tua lo pen lau nading om lo. Gente, a gen nopna bang hiam cih leh, na sih khit uh ciangin na kha uh a that thei, tawntung nuntakna a tungsak thei lo, tawntung gimthuakna a tung thei na kha uh hong that thei dawimangpa i khemna pen lau ding hi zaw a, Pasian in ah tu-in ah lau kei un, keimah hong en un, keimah tawh kizom ding hi hang ci ahih manin ah i lau vet loh ding, tawntung nuntakna lampi i tot ding, tua thupi ah i kha in ah tawntung nuntakna a ngah ding i Topa in hong genin lam hong sialsak hi. Mate lian 10 neu 26 pan 31na, Luka lian 12 a neu 4 pan 7na ah lau loh ding thu hong gen a, na nuntakna uh patau kei un ci-in ah gitta tawh hong genteh hi. Mate sungah gitta nih ciangin pia 75 mat khatin kizuak hi lo hiam? Luka lian 12 a neu 4 pan 7na ah na gen in ah, gitta nga ciangin hamu in kizuak hi. Pasian in ah gitta khat bek nangawn a kiat ding, a manthan ding pen phal het lo hi. Gitta tampite sangin note na manpha zaw pek uh hi ci. Tua ahih manin ah patau kei in. Topa in ah thupi hong sa hi. Hong it ngiat hi. Hong panpih nuam hi. Hong cing hong kem den hi. A tawntungin Topa in hong cing hong kem den ahih manin ah Pasian mah i cih ding. Pasian in nang le na kisapnate thupi sa, hong thupi sim, thupi ngaihsut in manpha sa hi ve. Tu laitakah mualtung na et nak le Topa in pen thupi hong thupi bawl, hong thupi ngaihsut in manpha hong sa hi. Bang na ci lai hiam cih leh, amah a it, amah na itna le na kilawmtatna pen Pasian pen lungkim mahmah hi ve. Amah tawh i kilawmtatna pen Pasian lungkim mahmah hi. Tua ahih manin ah singlamteh tunga a tapa neihsun hong sawlna zong nang le kei Pasian tawh kilawmta a, ki-en den a, mualtung lam en den a kizom den ding pen Topa deihna hi in, nang pen ama ompihna, ama dotna le a lunghimawhna tawh a kigamla ngei lo pa le a kigamla ngei lo nu na hi hi. Pasian in na vai khempeuh a vekpi in thei khin hi. Leitung na khempeuh sangin na cihtakna pen Pasian in manpha sa zaw pek hi. Tua ahih manin hih haksatna hun sungah, buaina sungah puk lo a, Khrih sung mah ah na upna pen ama minthanna le ama kipahtawina ahi ngiat dingin ah tuni in mimal kim thu um mi a kuamah ciat a kizawn nuam i hi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tang gukna, tang gukna, sunin ni in hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Haksatna tawh nang pen Topa'n a kisukha lo dingah hong deih, hong dal, hong cing, hong kem ngiat hi. Late nambat, Isaiah lian 49 tang 10na ah bang na gen hiam cih leh, amaute gilkial loin dangtak lo ding uh a, gilkial lo ding, dangtak lo ding ci ngiat Topa hong hehpih dan. Huihsa hi ta leh, nisa hi ta leh, amaute in sukha lo ding. Tua nisa le huihsate pen thuak kha lo ding uh hi ci hi ve. Bang hang hiam cih leh, amaute a hehpihpa in amaute lam kaih ding a, lam makaih in, Topa'n hong hehpih ahih manin eite nisa, khasa, guahsiate a thuak ding Topa'n hong deih lo, hong phal lo ngiat, hong cing hong kem ngiat ahih manin ah hong makaih den a, ciktui, luitui te kiangah Topa'n hong paipih hi. Nuntakna tui, suahtakna tuite Topa'n hong dawnsak, hong pia den hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah sunin ni in hong gimsak lo ding, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi ci. Gimna tawh na kipelh ding hi. Tua pen bang, Topa na et den nak le Topa'n hong cing hong kemin, haksatna sungah hong cing hong kemin, gimna haksatna tawh a kipelh ding na hi hi. Topa a muang mahmah kim ciat dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tang sagihna. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Siatna khat ci lo, ni khat bek ci lo, tu kha bek ci lo, siatna khempeuh ci ahih manin ah tha ngah ing. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa kep pen muanhuai mahmah, siatna khempeuh pan hong hu ding, a muanhuai in hong kem. I nu i pa kimuang mahmah. I nu i pa in hong kem leh kilungmuang mahmah. Tua ahih manin i nu i pa i kep gen bek hi lo in ah, leitung vantung, leipi vanpi na khempeuh a bawlpa in ah hong kem ding, siatna khempeuh pan hong kem ding, hong hu ding hi lai. Tua ahih manin ah Topa kepna sungah lungmuanna om hi, khamuanna om hi. Tua ahih manin ah koikoi a na om na hi zongin, Topa in na omna panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Mi siangtho khempeuh le a za ngai khempeuh Topa in kei hong kem hi i cih ding leh, Topa pen Late nambat 9 tang 9na bang na gen lai hiam cih leh, Topa pen nenniamna a thuakte adingin mun kip hi a, haksat hun ciangin mun muanhuai ahi hi. Haksat hun. Bang hiam na haksat hun, bang hun hiam na haksat hun? Tua na haksat hun ciangin mun muanhuai ahi i Topa na belh tentan dingin ah kigen nuam hi hang. A tawpna ah tang 8na. Topa in tu-a kipanin a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. Topa in tu-a kipanin a tawntung, tu-a kipanin a tawntung in na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. Ni khat bek ci lo, den a i gen mah bangin, ni nih bek ci lo, tu kha bek ci lo, a tawntung ci ngiat. Hih pen i pianthak tunga kipanin ah leitungah i nuntak sungteng a genna hi. Na pianthak Jesu Honpa le Gumpa na san a kipan, mualtung lam na et a kipan, Pasian tawh na kizop ni a kipanin ah na leitung nuntakna a bei ma dong, Topa in leitung a dinga a tawntung ci ahih maninah na vaksuk na vaktohna ah tu-a kipanin hong kem ding. Leitung i nuntak dong ahi zongin, zingsang na thawh a kipanin na lup kik dong, na lup tawldam hithiat sung nangawnin deng a i gen mah banginah i ihmut sung nangawnah hong cing hong kem ahih manin a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kempa pen kua hiam cihleh, dena tang khatna i ettoh ahi, mualtung lam i et, van le lei a bawlpa ahi hi. Tua ahih maninah tunin a tawntunginah nisim naisiminah hun siminah hong kem den kua hiam? I biak Pasian hi. Huhna koi lai pan hong pai hiam? Mundang pan hi lo hi. Van le lei a bawlpa kiang pan hong pai hi. Van le lei a bawlpa kiang pan hong pai hi. Mundang lamen ken. I Pasian lo ngal a dang lamen ken. Keima huhna, nangmah huhna, ama kiang bek pan hong pai hi cih tuninah Late nambat 121, tang 1 pan tang 8na dongah i gen a, i om omna mun panin i lunghimawhna ahi zongin i patauhna khat peuhpeuh mualtung lamen to a Pasian tawh kizom a, Pasian huhna mah ngah a, Pasian kiang paninah suahtakna lungnopna ngah a, khamuanna a ngah kim dinginah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. A za ngai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Nakpitakin lungdam hi. Topa tawh i kizopna le Topa i et gigena hong hisak ta hen. Lungdam hi. Praise and worship te sampah ni le. Halleluiah. Cidamna hong pia i biak Pasian i minthanna khempeuh ngah tawntung ta hen. Inah tu zingsang inah a lamdang inah Topa ompihna ngah ding inah kong lamen hi. Bible study sungah zong Topa nang hopih khin ding inah ka lamen hi. A yang inah tu zingsang inah khatvei a thak inah Topa letnate ngaihsun khawm kik inah ama i hoihnate khatvei lungngai khawm kik dih hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh phatna a lunggulh, biakpiakna a lunggulh, ama i nun a nungta ahih lam a kilangsak nuam phadeuh i Topa hi hi. Tua ahih man ama i itnate khatvei lungngai khawm dih hi hang. Leitung thu le late i ngaihsut tak ciang inah zingsang nangawn tho thei nawn loin, ahih kei leh zato tungin, ahih kei leh khuavak mah in a nuntakna a bei lawh mi tampi news sung pan ahi zong inah, Facebook sung pan ahi zong inah i muh tampi om ding hi. Ahi hang inah den inah siapan a genna ah lumin ka ihmu a, Topan hong phong ahih man inah ka tho kik hi cih Pasian kammal om hi. Topa i photkikna i ngah man inah tu zingsang inah ama min siangthote phat thei, ama hoihnate lungngai thei hi zaw hi, ute naute. Tua ahih man inah tua tuni a i lungngaih theihna, tuni a Pasian i biakpiak theihna pen a ngeina bang hi lo hi. Ama i hong phot man, ama i nuntakna hu hong piak lai, hong kop lai man ahih mana tuni inah amah a phat thei i hi hi. Halleluiah. Tua ahih man inah tua Topa hoihna khatvei lungngai khawm inah i omna tek pan inah, na om omna pan inah Topa tawh na kizom in. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Kei hong panpih kei lecin koi lam ka zuan diam? Zingsang khuavak tho in bangci ka muak thei diam? Nong hehpihna tawh ka nung pan nong samsam hi. Nang tawh i kinai hangin Topa ken hong kei. Kei hong panpih kei lecin koi lam ka zuan dia? Zingsang khuavak tho in bangci ka muak thei dia? No hehpihna tawh ka nung pan hong samsam hi. Nang tawh i kinai hangin Topa ken hong mu thei kei. Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna tawntung kip hi. Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna tawntung kip hi. Kei hong panpih kei lecin koi lam ka zuan dia? Zingsang khuavak tho in bangci ka muak thei dia? Nong hehpihna tawh ka nung pan hong samsam hi. Nang tawh i kinai hangin Topa ken hong mu thei kei. Lungsim khempeuh tawh khatvei sa khawm lai ni. Kei hong panpih kei lecin koi lam ka zuan dia? Zingsang khuavak tho in bangci ka muak thei dia? Nong hehpihna tawh ka nung pan hong samsam hi. Nang tawh i kinai hangin Topa ken hong mu thei kei. Oh, Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawntung. Oh, Topa na hoih hi, Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawn. Topa nang na hoih hi, Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Na migitna kei hong musak hi. Na hihna bang hong musak hi. Na migitna kei hong musak hi. Na hihna bang hong musak hi. Na migitna hong musak hi. Na migitna kei hong musak hi. Hong telsak hi. Na migitna kei sak hi. Na migitna, na migitna kei hong musak hi. Na hihna bang hong musak hi. Na hihna bang taktak hi. Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Topa na hoih hi, na hoih hi, nong hehpihna a tawntung kip hi. Nong itna kip den hi Topa. Nong itna kip tawntung hi. Nong itna kip tawntung hi. Nong hehpihna tawntung hi. Na itnate hang na tua lungdamna thu kong ko hi Topa. Na itna khempeuh, o Topa, na hehpihna khempeuh tawh nong it a Topa. Na hoihnate nisim naisimin nong musak a, na tate nong angvana na hoihna, na maiphate nong musak a, o na nuntakna hute nong kawm a Topa. Tuni tan ciang nong cidamna nong pia, na maipha nong ngahsak man na tua lungdamna thu kong ko hi Topa. Tu zingsangin a khatvei na maipha kong zong uh hi. Tu zingsangin a khatvei nangmah kong bia uh hi. Tu zingsangin a khatvei nangmah thakin kong liansak uh hi Topa. Halleluiah, Topa minthanna, usuahna, vangliatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Lungdam ung Topa, phatna biakpiakna khempeuh ah nangmah na Kha Siangtho nong kithuahpih ding lunggulhin Jesu khat bek min suang ka nuntakna khempeuh, ka hun ka vai khempeuh thakin ki-apin thu kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. I vekpi-in ah tua i Topa phatkhawm ziahziah lai dih hi hang. Amen. Hi in ah, hih tengah bang ci hiam cih leh, Late number 84na sungah, ken ka lunggulh mahmah hi. Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmah in la ka sa hi ci hi. Halleluiah. Lungdam mahmah in ah Topa tungah la i sak tawntung ding pen Topa deih hi. Halleluiah. A nuai-ah sawmna bang ci lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa biakinn sungah i tun theih loh hangin ah, tuni-in ah biakinn sungah a om a vanglian Pasian tawh i kha nuntakna kizom thei ahih manin ah, i omna panin ah tua a hoih Topa tawh kizom khawm ni. Amen. Hih tengah KB bek hi in ah Pasian min phatna nei veve dih hi hang. Bang hang hiam cih leh i kingakna pen music tung hi lo a, tumgingte tung hi lo a, a nungta Pasian tung ahih man hi. Halleluiah. I phatnate khiam lo dih hang a, i omna munah Pasian i pahtawinate khiam tuan lo dih hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Pasian phatkhawm ziahziah ni, ni 1000 sang cih tawh. I omna tek pan sakhawm ziahziah ni maw. Ka lung sungah ka lunggulh pen, e lawm pen Topa nang pen hong mu hong tel nuam si. Leitungah na hoih penpen zong Topa nong itna ban zo kei, tehpih thei zong hi kei. Mong nei lo, tehpih om lo, kei nong itna lungtang tawh kong phatphat ding nisim. Nang kiangah ni khat sung om in, mun dangte ah ni 1000 om sangin kicing zaw lam ka thei semsem ta, ka deih pen, ka ngaih pen nang omna. Ka lung sungah ka lunggulh pen, a etlawm pen Topa nang pen hong mu hong tel nuam si. Leitungah na hoih penpen zong Topa nong itna ban zo kei, tehpih thei zong hi kei. Mong nei lo, tehpih om lo, kei nong itna ka lungtang tawh kong phatphat ding nisim. Nang kiangah ni khat sung om in, mun dangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw lam ka thei semsem ta, ka deih pen, ka ngaih pen nang kiangah ni khat sung om in, mun dangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw lam ka thei semsem ta, kei nong itna. Kong phatphat ding nisim, mong nei lo, tepi om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phatphat ding nisim, mong nei lo, mong nei lo, tepi om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phatphat ding nisim, mong nei lo, mong nei lo, tepi om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phatphat ding nisim, nang kiangah ni khat sung om in, mun dangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lam ka thei semsem ta, ka deih pen, ka ngaih pen, nang kiangah ni khat sung om in, mun dangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lam ka thei semsem ta, ka deih pen, ka ngaih pen, nang kiangah ni khat sung om in, mun dangte ah ni 1000 om sangin a kicing zaw. Lam ka thei semsem ta, ka deih pen, ka ngaih pen, nang omna. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa, min khempeuh sangin lianzaw. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khute in na lianpi semzo, mailam munte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Gen zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. Tawntung nang na hoih hi. A tawntung nang na hoih hi Topa, min khempeuh lak pan lian pen. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khute in na lianpi semzo, mailam munte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Oh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Oh, leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. a hoih Pasian Topa'n minthanna khempeuh ngah ta hen. Halleluiah. Tua i Topa khatvei a hoihnate lungngai khawm in ah na zial lam khut tawh cih tawh khatvei Topa bia khawm lai dih hi hang. Hoihna a vang lianna gen zawh hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in a kisiat hang, cingma hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngat in ama thu don kei zong, hong itna kip lai zen. Nau bangin nong kepna lian lua e. Lungdam in Topa kong phat hi. Na zial lam khut tawh keima nong makaih a, gun nga ka ta. Haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in kei malam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Nang sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, hon suk in an nong pia. Lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi, na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte si loin nong pia a, ka mailam ding nong geelsak khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na zial lam khut tawh keima nong makaih a, gun nga ka ta. Haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in kei malam nong lak manin a bei thei lo. Oh, oh. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Nang sung ka om a kipan, nang sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, hon suk in an nong pia. Lungsim kha lau lo na, lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte si loin nong pia a, ka mailam ding nong geelsa khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na zialam khut tawh keimah nong makaih a, gungal khat ah, oh, oh, haksatna kuampi gal khat tungah na ciang khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na zialam khut tawh keimah nong makaih a, gungal khat ah haksatna kuampi gal khat tungah na ciang khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. A thak itna, a thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. A thak itna tawh hong it tawntung, a tul thei lo itna tawh hong it tawntung Jesu. Nang kong bia hi. Halleluiah. Topa, na itna in bei hun cih nei ngei lo hi. Halleluiah, halleluiah. Na kammal sungah Topa om mah bangin a bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah bang tawh kibang hi ci hi. I Topa hong itna in ute naute, bei hun cih om ngei lo a, i Topa hong itna in kitat cih bang om ngei lo hi. Tu zingsang in ah i muh khuavak khuaphate bangin ah i Topa hong itna kip tawntung hi. Hunte nite kikhel mah ding hi, ahi hang Topa hong itna kikhel ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. I Topa hong itna khatvei lungngai khawm lai dih hiang. Tua a bei thei lo hehpihna, tua a bei thei lo i Topa hong itna khatvei lungngai khawm lai dih hiang. Amen. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah. Na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong dawmto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Khatvei sa khawm ni, itna kip le, itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong dawmto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Ka nunna uh pahtawina tawh hong heisak Topa na minthang tawntung ta hen. Minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh na ngai tawntung ta hen Topa. Tu zingsangin na maipha kong zong uh hi. Tu zingsangin nangmah kong liansak uh hi. Tu zingsangin na hoihnate ka sim uh hi Topa. Nangmah ii septheihnate ka pulak uh hi. Nangmah ii hihtheihnate Topa hih teng panin ka pulak uh hi. Nang na lian hi. Nang na mang tawntung hi. Nang na nungta hi Topa. Na tate adingin a tul thei lo itna tawh hong it, a bei thei lo itna tawh hong it, aw mong nei lo itna tawh hong it den Topa, na min kong pahtawi uh hi. Nangmah in a tu zingsangin a biakpiakna hong nei na tate ka omna mun tek uah nangmah Kha Siangtho ompihna hong ngahsak inla, lungnopna, tawldamna, daihna thupha na tate tungah mimal kim tungah tung ngiat ta hen. Na hehpihna khempeuh gawmhawmin, lungdamna thu khempeuh ko-in Jesu khat bek min suangin thu kong ngen uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le. Ina, tuna eite hanthotna pia ding siapa, Sia Thang Ta, hun a pia suak ni le, lungdam hang ei. Halleluiah. Halleluiah. A masa in a i biak Pasian min thang tawntung ta hen. I Topan a hehpihnate hong luangsak lai in ah, online biakpiaknate kizom suak toto thei in ah, tuni ciang dong Topan hong khala ahih manin ah i biak Pasian min thang ta hen. I Topa hoih lua hi. I Topa hoih lua hi. A tate adingin a hoihna kicing ngiat i Pasian ahi hi. Ama min thang semsem ngiat ta hen. Ute naute, eite inn sungah, biakinnte sungah hi zongin ah, buildingte sungah i kaihkhop theih loh hangin ah, i Topan online sungah eite hong kaikhawm lai hi. I Topan online tungtawnin ah eite hong ompih lai a, eite hong hopih a, eite hong samsam lai hi cih a thakin ah khatvei kiphawksak nuam hi hang. Topa a hoihnate khatvei lungngai khawm kik dih hi hang. Tu zingsangin ah Bible study te hi zongin ah, i worship te ah, biakpiaknate ah Topan mimal kim tampi tak hong hopih khin ding a, Topa hoihnate mu khin ding ahih manin nakpi takin i nuam hi. Tuni-in ah Topa kammal ah pai nuam lai hi hang. In ah a masa in ah, Topa in biakpiaknate, kikhopnate i neih zawh loh hangin ah i pawlpi a dingin ah i sepkhiatnate tampi tak a gahte hong musak lai-in ah i sumpite hi zong, sawma khatte, i mission-te, nupi talent-te, khangnote i Khazih aituamte cih bangin ah, inn ah i kalsuan theih loh a, biakinn ah i pai theih loh hangin ah i Topa in a mite tungtawn panin a dangtakna uh, amau sung pan hong luangkhiat tua tuinakte Topa in hong luangluangsak lai manin nakpi takin i lungdam hi. I Topa hoihna, i Topa itnate mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Lungdam hang i ute naute, tuni-in ah i pulak khop nop i thulu in ah bang hiam cih leh i Topa in eite hong sam hi cih Topa, i Topa sapna khatvei kikumkhawm nuam hi hang. Ute naute, khatvei teh Topa sapna zia kibang lo a, pawlkhatte muhna pan Topa in hong sam thei a, zakna pan hong sam thei a, sepkhiatna pan Topa in hong sam thei a, pawlkhatte kaihkhiatna pan ahi zongin ah, pawlkhatte a tuamtuam sum le pai tawh ahi zongin ah, a kigen thei lo nam tuamtuam sapna tawh Topa in eite hong sam thei hi. Tuni-in ah i gen nop sapna, leitungah sapna tampi tak om a, pawlkhatte ahih leh a nasem dinga kisam ahi zong, pawlkhatte ahih leh vak dinga kisam, pawlkhatte ahih leh thuhilh ding, sawl ding cih bangin a tuamtuam sapna om thei hi. Hih munah i gen nop sapna, Topa in hong sam hi cih sapna ahih leh bang hiam cih leh Topa in eite amah tawh nuamsa khawm ding, amah sungah a lungkim khawm ding, amah hauhnate a zek khawm ding, amah innkuan sungah lut a, amah tawh an ne tui dawn a nuamsa khawm ding a Topa in hong sapna tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Hih sapna ahih leh invite, invitation of God ci-in ah i Topa in eite hong pheih mate, Kawlpau bang hi leh eite hong pheih ngiat, hong mawksap hi lo a, pheih cih limlim, Topa sapna invite limlim pen bangah kizang se hiam cih leh nek ding dawn ding omna, a diakah mopawi khawngah, lungdam kohna khawngah cih bangin ah kizang deuh in ah, tuate ah hong kisap nak leh an ne ding, tui dawn ding cih hamtang, kihel hamtang hi. Lungdampihna zong hi. Hi-in ah Lai Siangtho sungah zong kimu in ah, tapa taimang Jesu in thugentehna a genna sungah a tapa ciahte a pa lungdam lua mahmah in ah, a tapa adingin ah lungdam pawi bawlpih hi. Hih munah mite sam in ah, tua a sapna bang ding a sam hiam cih leh a lungdamna, a lahna, nek ding dawn ding tampi tak omte nekhawm dawnkhawm a lungdam khawm dinga Topa in a sapna ahi hi. Hih munah zong tua bang sapna pen Topa in eite tu sun in ah khatvei eite Topa in hong sam hi cih khatvei lungngai khawm lai ding hi hang. Hi-in ah tu laitakin ah, leitung khuahun tuamtuam hangin ah nek ding dawn ding haksa in ah, na zong kisem thei loin, omna khawlnate ah zong a lem lo pawlkhat bang om thei hi. Hih munah khatvei teh i ngaihsut dingah bang phawksak hiam cih leh, i nuntakna sungah hih bang haksat hun teh khat veivei huhna khawng, ahih kei leh piakkhiatna khawng kipiak teh pawlkhat ten a manphat lam kithei kha lo in ah, a mawk ngah i hih manin ah a man nei lo kisa kha thei hi. Mawk piak manin ah a man nei lo hi peuhmah lo in ah, eite piaktak, ahih kei leh huhtak ci-a hong kipia ahih manin ah tua pen a man neih luat man a, ei sep zawh loh, ei hih theih loh nate hong kihihsak, hong kipiaksak ahih manin ah tuate hangin ah nang a lungdam thei ding, nang a lungkim thei dinga Topa in hong deih ahi hi. Khatvei teh i ngah pawlkhat, i san pawlkhat hong kipiak khong nate tungah i lungkim theih loh teh, bang hang ei lungkim thei lo, bang hang lungdam thei lo hiam cih leh, ei a sang dinga kilawm nai lo, a sanhuai nai lo, ei sang a piakhuai zaw, a sanhuai zawte om hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh, tu laitak bang COVID-19 hangin ah leitungah haksatna tampi tak kithuak in ah, a diakin ah US gam bang a kumpite in hehpih in ah, a gam mite a dingin ah amau sumlut tawh kituak in ah donghute, sumte piakkhiatnate nei hi. Pawlkhatte bang, innkuante bang, naunente bang, amau a nau neihna tawh kizui in ah naupang khatte 500 bang cih bangin ah kibehlap a, Pawlkhatte bangin ah a laisai, no hampha deuh si uh cia, no naupang tam, no na sum lut uh tam, no na sum uh tam sang zo uh cia cih bangin ah amau ngahna tungah lungkim lo, lungdam zo lo in ah mi ngahnate etsak in ah, mi ate tuatsak in ah, gen thei in ah om thei hi. Ute naute, hih munah bang hang eite ngahna, eite sanna tawh hong kipiakte bang lungkim zo lo hiam cih leh, ei a sang dinga kilawm lo maw? Ahih kei leh ei tua sungah lungkim zo lo cih pen bang hiam cih leh ei tawh kituak nai lo cihna zong hi thei hi. Bang hang hiam cih leh gilkial mahmah khat an i piakte, i piak an tungtawn in ah lungdam mahmah, lungkim mahmah hi. Ahi hangin ah gilkial lo khat, kisapna a nei lo khat, huh dingah kisam khol lo khat i va huh teh, i va piak teh, bang hang amau lungkim zo lo, amau kisam lo, amau deih lo, lunggulh lo cihna hi zaw hi. Tua ahih manin ah lungkim zo lo in ah hawmthawh cih banga kiom thei hi. Hih munah i gen noppi in bang hiam cih leh, tuni in ah i thulu om mah bangin ah i Topa in hong sapna bang dingin hong sam hiam cih leh, Isaiah lian 55 na sungah i Topa in eite hong sapna, Topa in eite hong pheina bang hiam, hih munah bang kimu thei hiam cih leh, Isaiah lian 51, Isaiah lian 55 a neu 1na sungah, a dangtak mi peuhmah tuiphualah hong pai un ci hi. Hih munah a Manglai-ah en leng bang kimu masa penpen hiam cih leh, a mai-ah hei, ahih kei leh o ci-in ah, tua phawngna na ngai un, ahih kei leh za un, ka thugente na ngai un, hoihtak, bangci dia Kawlpau bang hi leh na gagiu sai un ci-in ah, a thugente Topan attention a piak nadingin ah hei ho cih bangin ah Topan a kammal ah na pan sese hi. Hih munah Topa in a sap mite, Topa in hong sap mite kuate hiam cih leh a dangtak mite ci sese hi. Hih munah a dangtak mi peuhmah tuiphualah hong pai un ci. Topa a lunggulhte, dangtakna a neite, i sungah i belte a hawm a omte, i gil a hawmte in tua lunggulhnate a neite tungah Topa sapna aw mimal kim Topan hong zasak ngiat ta hen. Hih munah bangci lai hiam cih leh, an nei lote, an nei lote aw, hong pai unla hong ne un. Hong pai un, a man ding bangmah piak kul loin lenggahzu le bawngnawi na duh zahzah uh hong ne un ci hi. Ute naute, i Topa in hong sapna pen hong mawksap hi lo a, amah sungah a kicing nuntakna, amah sungah a om tua lenggahzute, bawngnawi thaute a ne dinga, nek mawkmawk bek hi lo a, khamtak a ne dinga Topa in eite hong sam, hong phei ahih lam pen ute naute phawk ding hi hang. Hih munah Isaiah lian 51 a neu, 55 a neu 1na sungah bang gen hiam cih leh, an nei lote ci sese hi ute naute. Dina i genna tungtawn mah bangin ah, Malaysia hi zong, Kawlgam ahi zongin ah, tulai huhnate hong kipiakte, kuate tungah huhna kipia hiam cih leh, an nei lo, nek ding nei lote a kipia hi zaw a, nek ding neite tungah kipia hi lo hi. Nek ding nei pipi a kipiate tungah a sanute zong amau lungdamna taktak, lungkimna taktak nei zo lo, hawmthawh. Bang hang hiam cih leh amau nei lai, hawm nai lo cihna hi zaw hi. Hih munah zong Jesu i sapna, Topa hong sapna kuate sam hiam cih leh, a lunggulh, a dangtak mite, nek ding dawn ding a nei lo mite tungah hong pai un, hong pai un. Halleluiah. I Topa hong sapna pen nang sungah a hawm na kisak leh, nang sungah nek ding om lo na kisak leh, Topa in nang hong sam hi. An nei lo na kisak leh, dawn ding tui nei lo na kisak leh, Topa in nang hong sam hi. Hong pai in. Lenggahzu, bawngnawite duh zahzah nek dingin ah Topa in eite hong sam a, hong muak ahih lam, kongte hong hon ahih lam pen ute naute, tu sun a khatvei thakin ah kiphawksak nuam hi hang. I Topa sapna pen a lunggulh mite. Halleluiah. An nei lo cihte ute naute, hawm cihna hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah a kisam penpen Topa aw hi a, tua Topa aw a za mite in a hawm nuntakna, lunggulhna, Topa nang loin ahi thei keng hi. Topa nang bek kong kisam hi. Topa nangmah huhna, nangmah dipna, nangmah i panpihna kisam ing ci-a i Topa tungah i kikoh ding, i Topa kiangah i zot ding, i Topa sapnate i dawn ding. Halleluiah. I Topa i hong sapna Topan bang lunggulh pen hiam cih leh i lungsim khempeuh tawh i Topa kiang i zot ding, i lungsim khempeuh tawh i Topa sapna i dawn ding. Halleluiah. Tua bang a hawm nuntakna sungah Topan ama hoihna a kicin, ama hehpihnate khempeuh Topan hong dim nuam, hong thun nuam, hong pia nuam ahih lam ute naute a thakin ah tuni kiphawksak nuam lai hi hang. Hih munah Rom laikhak a lian 10 a neu 11na sungah Lai Siangtho in amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi ci hi. Ute naute, khat veveite Topa i up zawh kei leh kitavai thei cihna hi. I Topa hoihna phawk kha lo, i Topa septheihnate, i Topa hihzawhnate i lungngaih kei leh mihingte i hihzawhnate, mihingte i hong piak theihnate, mihingte i sepzawhna ciangciang khong i ngaihsut a i muhte i lungkia baih. A kimu theihna limlimte pen kip lo, kho lo ahih manin ah ute naute, tuate tungah i kingak khak loh ding. Muh theihnate tungah a kinga lo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I Topa in lunggulh pen a kimu thei lo, i Topa in a kimu thei lo nate tungah a kinga ngiat ding. Tua i Topa nasepna tungah, i Topa ompihna tungah, i Topa hehpihna sungah a kinga ngiat dingin ah Topa in tu sun ah eite hong sam lai ahi hi. Hih munah amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi ci hi ute naute. Tua ahih manin ah i Topa hong sapna pen a dangtak mite tungah Topa in ama hoihna hong dim nuam ahih lam, tavai loh dinga Topa in eite hong kha nuam ahih lam hong phawksak ahi hi. Hih munah hong pai un, a man ding bangmah piak kul loin lenggahzu le bawngnawi na duh zahzah ne un a cih. Ute naute, i Topa in hong sapna ah bang hiam cih leh eite i sep ding, eite i hihzawhna, eite i piakzawhna cih bangte, mihingte i sepzawh, mihing thate Topa in lunggulh lo a, i Topa hong lunggulh ahih leh ama sapna sungah, halleluiah, a hawm tawh i pai ding. Ei le ei hi i kisak laiteng, ei le ei sem zo kisak laiteng, ei le ei i kimuan laiteng Topa na sem thei lo a, Topa sapna aw zong kimuang ngam lo hi. Ahi mah tam maw cih bangin ah, a piang mah tam maw cih bangin ah kiom thei hi. Ahi hangin ah i Topa in hong pai un, ka kiangah hong pai un. Jesu in Samaria tuitawi numeinu kiangah a gen mah bangin ah, kong piak theih tui thei taktak hi leteh a kang ngei lo nuntakna, ahih kei leh a kicing nuntakna Topa in kong pia ding hi a cih pen, tua nuntak tawntungna, mite i piak theih loh, mite i sep theih loh, mite kiang pan nangawn a lamet ngam loh, tua Topa bek hong pia thei Topa kiang pan bekin ah Topa in eite tua nuntakna tuite, ante hong dawnsak nuam, hong nesak nuam ahih lam ute naute Topa in hong phawksak hi. Tuate ah man piak kul lo ci sese hi. Halleluiah. Hih bangin ah Topa in hong sapna ah man piak kul loh manin a man nei lo hi peuhmah lo a, Topa itna le hehpihna lian lua mahmah ahih manin ah ute naute, eite man piak zawh ding hi lo, eite man seh zawh ding hi lo a, Topa hehpihna bek in tua mante sungah eite hong kha zo, eite hong tunpih zo ahih lam pen phawk ding hi hang. Hih munah a nihna ah bangci hiam cih leh, kha lamah nuntakna ah Topa in eite hong sam hi ci. Halleluiah. A masa thulu ah bang hiam cih leh, i Topa hong sapna pen a dangtak mite, a gilkial mite, nek ding dawn ding a nei lo mite Topa in hong sam hi. Hong pai in, hong pai in. Lenggahzu, bawngnawite, ante, tuite na duh zahzah ne in ci hi. Hih munah a nihna i gen nop thu in ah bang hiam cih leh, kha lam nuntakna ah i Topa in zong hong sam hi cih pen i phawk ni. Halleluiah. Hih munah bangci hiam cih leh, khat veiveite i kha lam nuntakna kithanem thei. Topa thei lo maw? Thei mahmah. Topa sungah kidiah mahmah napi in ah khat veite lam kipial thei, kipuk kha thei, kithanem thei cih pen Topa in thei lua. a mite thanem theihna, a mite puk theihna Topan thei lua ahih manin ah tuate Topan hong sam hi cih pen ute naute tuni a thu nihna kitheisak nuam hi hang. Topan na om omna ah, na pukpukna mun panin ah na din theih ding, na gilkial theihna pan, na dangtak theihna pan, na thanem theihna mun panin ah na ding kik a, Topa sapna aw na ngaih a, halleluiah, Topa i anphual ah, Topa i tuiphual ah i zot theih ding Topan hong sam hi. Khat veivei teh i thanem teh, khat veivei teh Topa tawh i kigamlat khak teh, ei kipuaseh kha, ahih kei leh inntek lungsim kitang kha lo thei in ah, i Topa tawh i naih ding khawng kigamla thei in ah, Topa kiang zot ding khawng kigamla tektek in ah, i Topa tawh hong kigamlasak tektek kha hi. Tua pen Topan i thanemnate, mihing i hihnate Topan hong tel lua ahih manin ah, tu sun in ah Topan ama kammal tawh hong hopih hi. Ute naute, i Topan hong sam hi. Ka tate aw, hong pai un. Halleluiah. Topa sapna sungah nang kihel kha hi teh. Halleluiah. Na thanem man a, na thahat man a hong sam hi lo a, Topa itna sungah nang Topa sapna aw a za kha na hih lam kiphawk ding hi teh. Ute naute, hih munah i Topan nek ding dawn ding hong piak nopna, eite tha hong dim nuam ahih lam Topan hong phawksak hi. Eite amah sungah lungdam a, lungkimna a nei dingin ah Topan eite khatvei hong sam lai ahi hi. Hih munah bangci lai hiam cih leh, kuate Topan sam hiam cih leh, amah thu a umte. Halleluiah. Topa a theite, Topa Pasian a a neite, amah gupkhiatna, amah hehpihna a tangte Topan hong sam lai hi. Halleluiah. Khat veivei teh, tuni kikhawm thei lo, biakpiakna kipia thei lo ci-a ei le ei kisuaktasak, ei le ei kipengsak thei hi hang. Hi peuhmah lo hi, ute naute. Tuate tungah eite kipengsak mawkmawk lo a, Topa hehpihna sungah eite kidiah ding, Topa sapna sungah eite i pai ding. Halleluiah. Topa ankuang ah eite a omkhawm dinga eite i pai ngiat ding Topan tuni-in ah eite hong sam hi cih a thakin ah kiphawksak nuam lai hi hang. Hih munah bangci lai hiam cih leh, Topan kuate sam lai hiam cih leh, amah kha a dangtak mite, amah a lunggulh mite Topan sam. Halleluiah. Topan hong sap teh bang dingin hong sam hiam cih leh, i lunggulhnate hong dim ding. Halleluiah. Hong kicingsak ding, hong pia dinga Topan eite hong sam ahi hi. Eite hong mawhsak ding, eite dan hong pia ding, eite thu hong khen dinga Topan hong sam peuhmah lo a, Topa itna le hehpihna in a mite ama itna sungah a hehpihnate a kicingsak ding, a dah a kap mite tungah tua hehnepnate, a lungkham mite tungah tua lungnopna, tua buaina sungah tua dikna, lungnopna, tawldamna, daihnate hong pia dingin ah Topan eite hong sam ahi hi. Tulai khuahun tawh kizui-in ah ute naute, kilungkham mah hi, kidah mah hi, kilunghimawh mah hi. Ahi hang Topan tuate tawh nang hong sam lo a, ama hehpihna tawh, ama itna tawh Topan nang hong sam hi a, amah tawh an lim, tui limte ne khawm, dawn khawm dinga, amah sungah nuamsa khawm ding, ama hauhnate, ama itna sungah lungkim dinga, a zek dinga Topan eite hong sam lai hi cih ute naute kiphawk ding hi hang. Kilungneusak lo ding hi hang. Kithanemsak lo ding hi hang ute naute. Topa sungah lungkim a, Topa sungah tua ama ompihna sungah lungmuang takah i om ding. Topa mah i belh tinten ding. Topa nang bek mah hi ci-a ute naute, tuni zingsang in ah Bible study om mah banga i Topa mah i et tiuteu ding, i Topa mah i lunggulh tiuteu ding. Tu sun in ah Topan eite ama kammal tungtawnin ah hong sam hi. Hih munah bangci lai hiam cih leh, eite in Topa sapnate za-in i ciah kik ding kisam hi. Halleluiah. Khatveite Topa sapna aw tel napi-in, Topa i deihnate thei napi-in ah kikalsuan zo peuhmah lo, kisem zo kha lo thei hi. Ute naute, tuate din, tua dan dinmun panin ah ute naute, i tha san a, halleluiah, ei mihing tha tawh hi lo a, i Topa tha tawh eite dingin ah i kalsuan ngiat ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. I Topa hoihna, i Topa itna, i Topa hehpihna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. I Topa sapna pen nang hong suaktasak ding, na kisapnate hong dim ding, nangmah i lunggulhnate hong kicingsak dingin ah Topa in nang hong sam ahi hi. A thumna ah bang gen nuam hi lai, hih munah Mangmuhna a lian 21 a neu 6na, bina sungah bang ci hiam cih leh, a dangtak mi khempeuh tungah nuntakna tui panin, nuntakna tui nak panin a khongin tui ka pia ding hi ci. Ute naute, hih munah i Topa in bang kam hong ciam hiam cih leh, kuate tungah kamciam hiam cih leh, a dangtak mite tungah, belhawm a kisa mite tungah, thanem a kisa mite tungah. Halleluiah. Mate lian 6na sungah, Topa Jesu in a mualtung thugenna sungah bang gen hiam cih leh, kha sungah dangtak kisa mi, kha sungah thanem a kisa mite thupha ngah mite hi ci hi. Halleluiah. Hih munah zong, Mangmuhna sungah zong a dangtak mi khempeuh tungah ci sese hi. Topan bang ci hiam cih leh, nuntakna tui nak panin ah a khongin tui ka pia ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. I dangtak theih leh, halleluiah, ute naute, i Topan a khongin tua tui nak, nuntakna tui nak, tua tui nak pen hih leitung mite i kiang pan a hong pai tui nak hi lo a, vantunga Pa Pasian kiang, tu zingsang i Bible study mah bangin ah van le lei a bawl Topa kiang panin ah tua tui nak hong pai ahi hi. Halleluiah. Tua tui nak pen kang hun cih bang om lo a, bei hun cih bang om lo a, tua Topa kiang panin hong pai tui nak in mite suaktasak a, mite i dangtakna kamsak a, mite i lunghimawhnate kamsak a, mite i khasiat theihna, mite i beidongnate tua tui nak in kamsak bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in hong sap in ah, kei kiang panin ah tua tui nakte kicing hi. Hong pai unla hong dawn un, hong ne un, na duh zahzah ci hi. Halleluiah. Ute naute, i Topan hong sapna i dangtak theih ding, i lunggulh theih ding, lunggulhna tawh Topa i zot theih ding, Topa kiangah i kikoh ding Topan hong deih ahi hi. Hih munah a lian 22, a neu 17 bina bang ci lai hiam cih leh, Mangmuhna sungah, a dangtak mi khempeuh hong pai uh henla ci hi. Halleluiah. Topan hong sapna sungah eite lupsa a, Topa lunggulhna, Topa hong pia in, hong pia in ci a i ngetnget ding hi lo a, i Topa hong sapna sungah a lunggulh na hih leh hong pai in ci hi. Halleluiah. Semkhia in, kikokhia in, kalsuankhia in ci a Topan eite hong sam ahi hi. Hih munah zong tua dan mah hi. Hong pai un, hong pai uh hen ci hi. I Topan eite hong kalh thu in bang hiam cih leh, eite i kalsuan ding, Topa kiangah i zot ding, i lungsim i piak ding, i nuntaknate i piak ding, ei mahmah i ki-ap ding Topan hong deih ahi hi. Tua ahih leh a deih khempeuh in nuntakna tui a khongin la ta hen ci. Halleluiah. I deih leh lak ding hi a, i deih kei leh lak loh ding cih bang ahi hi. Ute naute, sapna, Topa sapna, lungdam kohna khawng, inn thunget khawng ahi zongin ah, pawi khat peuhpeuh i bawlte pheisa sapna kipia, tua sapna a ngah mite in amau i a lunggulh leh pai a, a lunggulh lote in pai lo hi lel hi. Tua mah bangin ah Topa in nang tuni-in ah hong sam hi. Na lunggulh takpi leh Topa kiangah zuan in, Topa tuinak ah, Topa i anphual ah pai in, Topa in nang a kicing takin ah tua tuite, ante duh zahzah hong pia nuam a, nang hong dawnsak nuam, hong nesak nuam Pasian ahi hi. Ute naute, tua ahih manin ah i Topa i hong sapna sungah tua lunggulhna tawh i zot ding. Halleluiah. Kim le paam lunggulhna, lametna hi lo a, tua a bei thei lo, a kang thei lo, nuntak tawntungna hong pia thei tua tuinak a nei Pasian kiang i zot ding. Halleluiah. Khat veivei teh mihing muhna, kim le paam thute za a i lungngaih luat teh, tunglam a Topa septheihnate kimangngilh a, kimuang lah kha thei hi. Ute naute, Topa kammal tampipi i zak ding, Topa kammal tampipi i lungngaih ding kisam ahi hi. Tua ahih manin ah i Topa in eite tuni-in ah amah anphual ah hong sam hi. Amah tuiphual ah hong sam hi. Duh zahzah nek dingin ah Topa in hong sam ahi hi. Ute naute, ei i sep ding ahih leh tua tuiphual ah eite i pai ding. Halleluiah. I Topa in a lunggulh mite hong pai hen a ci ahih manin ah ute naute, ei zong i zot a i pai ding. I Topa kiangah i zot ding Topa in eite hong deih ahi hi. Hih munah a thumna, thulu thumna i gen nop bang hiam cih leh, deidanna, ciangtanna nei lo-in ah Topa in eite hong sam hi. Halleluiah. Khat veivei teh ei mihingte muhna a laisai, amau thunget hat zaw deuh, amau piakkhiatna hat zaw deuh, amau sem zo zaw deuh, amau hih zo zaw deuh cih bangin ah en kiseh thei a, i Topa in hong sapna sungah deidanna, ciangtanna nei lo a, a lunggulh mite tungah Topa in sapna, halleluiah, Topa in pheihna, pheisa hong pia ahih lam pen ute naute kiphawk ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa sapna ciangtan nei lo hi. Nang i hihna, nang i sepnate Topa in hong ngel lo a, nang i hihzawhna, piakzawhnate Topa in hong ngel lo a, nang sungtawng pana lunggulhnate Topa in hong ngel bek hi. Halleluiah. Piakkhongnate, huhna nate pen bang, a bangcite kipia hiam cih leh, aman amah gilkial deuh e, amah tua ci deuh e, amah tua ci deuh e cih banga huhna kipia lo a, a diakin ah tu sung teng huhna, NGO pan hi zongin ah, pawlpi pawlkhat pan hi zongin ah, mihaute tung pan hi zongin ah kingah hi. Amau in ah a laisai ci-a eite i min i puam khong thei ang pia hi peuhmah lo a, bangmah cikmah hun ah kimu ngei lo, i min zong thei ngei lo, a koi pan hong pai cih zong hong thei ngei lo napi in hong piakna pen bang hiam cih leh, ei hihna cih bang en hi peuhmah lo a, amau a pia dingte sung pana piaknopna om ahih manin ah hong piakhia hi lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa in hih munah sapna hong piakna sungah ei hihna khat zong pha lo a, halleluiah, a lunggulhte bek ci ziau hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa sapna sungah lunggulhna, dangtakna i beel i hawmsak ding. Halleluiah. Tua ahih leh i Topa in eite hong dim ding. I Topa in eite i deihna hong kicingsak thei pan ding hi. Eite i sepzawhna, eite i hihzawhna i suan laitakin ah Topa in bangmah sem thei nai lo a, Topa in bangmah hong dim thei nai lo hi lam pen ute naute, khatvei kiphawksak nuam hi hang. I Topa in eite hong dim nuam hi. I Topa in eite i thanemna tha hong dim nuam a, thanem na kisak leh Topa in tha hong guan nuam hi. Halleluiah. A lai sem zo keng na cih leh Topa in hong sem zosak nuam hi. Halleluiah. Pia zo keng na cih leh Topa in hong pia zosak nuam hi. Topa in na hih zawh lohna munah hong hih zosak nuam Pasian ahi a, na hih zo na kisak leh Topa in nangma hih zawhna hong ngen nuam Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, i Topa kiangah i zot, Topa hoihna i muh nop leh beelhawm. Amen. Lunggulhna, emptiness i sungah hawmna Topa in hong deih ahi hi. Lunggulhna Topa in hong deih ahi hi. Tua lunggulhna tawh Topa kiang i zot nak leh Topa nasepnate i mu ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kim Topa a lunggulh thei ding, mimal kim Topa kiangah a zuan thei dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah Topa in zotna sungah bang i Topa in hong kal lo hiam cih leh i background-te, i pian ngeinate, i hih ngeinate, a nung a beisa hunte Topa in hong kal lo a, Topa in present, halleluiah, tu le tu a na lunggulh leh Topa in a sem thei Pasian, tu le tu a Topa na sap leh hong dawng Pasian, tu le tu a Topa kiangah na kikoh leh hong dawng, hong sem pah Pasian ahi hi. Halleluiah. Nang i sepkhiatnate, nang i hihna, nang i nungthute hong kal Pasian hi lo a, nang i lunggulhna tungtawn ah a sem Pasian. Halleluiah. Tua bang Pasian nei kha ahih manin nakpi takin ah i lung a dam hi. A lina le a tawpna, ute naute, bang gen nuam hiam cih leh Topa in zong hun a deih Pasian ahi hi. Halleluiah. Hih munah a neu 6-na sungah, Isaiah 55 a neu 6-na sungah a kimuh theih hun lai-in ah Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un ci. Halleluiah. I Topa in amah i zong ding, a hun om lai-ah amah i zon ding Topa in hong deih ahi hi. Nidangin ah tua COVID-19 hong kipat ma, hong piangkhiat ma, zong i zak ngei ma, zong piang ding nangawn ah, piang ding nangawn in ah i theih ma in ah, i Topa in hih kammal tawh eite hong samsam hi. Eite hong hopihpih hi. A kimuh theih hun lai-in ah Topa zong unla, amah a nai om lai-in ah thu ngen un cih pen kizaza napi in kitel thei lo hi. Tu hun teh kei mahmah in ka phawk semsem a, aw, nidang hun ah, nidang hun lai-in ah i cell group-te, i home cell-te, biakinn ah i biakpiaknate, mun tuamtuam ah ututna ah Topa phat thei a i kikhop theihnate, aw, Topa in tua bang hun, ngah theih loh hun, kikhop theih loh hun om ding hi cih Topa in hong phawksaknate, aw, ka tel kik a, a laisai Topa, hi mah zen si e maw? Topa nangmah kizong theih lai, Topa nang kong zong ding uh i cih theih ding Topa in hong deih ahi hi. Ute naute, tun online tungtawnin ah kikhawm thei lai hi hang. Online tungtawnin ah Topa hoihna zong thei lai hi hang. Tuate dinmun nangawn i zong theih loh hun, i zak theih loh hun hong tung kha thei ding hi, ute naute. Tua hun ma in ah Topa i lunggulh theih ding. Tua hun mah inah Topa kiang i zot theih ding. Halleluiah. Hih online nasepnate, internette, mihingte bawl, mihingte nasep ahih maninah sia thei lo cih bang om lo hi. Sia thei hi. Ute naute, tua mah hin, tua ahih maninah hih online internette nangawn hong sia zenzen leh Topa zong theihna online-te tungtawn pan zong piang nawn lo dinga, biakpiak kikhop theihnate pan zong piang thei nawn lo dinga, ei mimal Topa tawh kizop kul dinga, ei mimal Topa i zong kul dinga. Tua ahih maninah ute naute, hih munah i Topa in hong sapna, i Topa in hong genna bang hiam cihleh, Topa a kizong theih lai zong un. Amah a nai-ah om lai-a thu ngen un ci hi. Halleluiah. I Topa i zon ding. Zong i zon theih hun lai-a Topa sungah i zot ding. Zot theih hun lai-inah Topa kiangah i zot ding. Topa kiangah i kalsuan ding. Halleluiah. Nget theih hun lai-inah i Topa kiangah i nget theih, i nget ding. Leitung hun hong bei taktak leh ute naute, kisik bek hi a, bangmah kisem thei nawn lo hi. Bangmah kikhek thei nawn lo hi. I Topan tua hun mah inah, tu sun inah i Topa i zong ding, i Topa i naih ding, amah kiangah i nget ding, i kikoh ding, i lungtangte i hon ding Topan hong deih ahi hi. Ute naute, Jehovah Pasian in amah i zong ding, bang hang amah zong ding, amah hong huhpa hi ven. Amah hong kicingsakpa, amah hong gumkhiapa, amah hong tankhiapa hi ven. Tua hong tankhiapa zong kei leh en kua zong ding? Tua hong sepsakpa, tua hong piakhiapa zong kei leh en kuate zong a, bang hunah zong ding? Ute naute, tu inah i Topa zong hun, tu inah i Topa lunggulh hun hi ta, i dangtak hun hi ta hi. Tua ahih maninah ute naute, i Topa zong hun ding pen i Topan eite hun, a hun ahih lam ute naute hong phawksak ahi hi. Hih munah Rom laikhak lian 10 a neu 13na sungah Lai Siangtho in bang ci hiam cihleh, Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi ci hi. Halleluiah. Topa i zon laitakinah Topa tung huhna a ngen mite in hotkhiatna ngah ding ci hi. Ute naute, hotkhiatna i deih leh, hotkhiatna i lunggulh leh, sum le pai pan hotkhiatna, natna satna pan hotkhiatna, lungkhamna gentheihna pan hotkhiatna i lunggulh leh Topa tungah huhna i nget ding. Halleluiah. Topa tungah i kikoh ding. Tua Topa sapna lunggulh takah i zot ding. Topa in hih mun paninah amah kammal tawh hong hopih ahi hi. Ute naute, Topa zuan dih hiang. Topa tung kiko dih hiang. Topa lunggulh dih hiang. Late 34 a neu 8na sungah Topa tawh kikhawl un. Ahih kei leh Topa hoihna sin un ci sese hi. Khatveite en bang hang Topa hoihna mu thei peuhmah lo? Bang hang en khansa thei lo? En sin kha lo hiang. En ngaihsutna ciang bek le lungngaihna ciang bek tawh ei lungkim kha, tutu kha hiang. I Topan bang ci hiam cihleh, Topa hoihna sin phot un. Ahih kei leh Topa tawh kikhawl photphot un. Tua ahih leh Topa hoihna na thei ding uh hi, na nuamsa ding uh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Amah a bel mite mi lungdam ci ngiat hi. Tua Topa hoihna a sin mite, Topa sungah a lungkim mite, Topa tawh kikhawl mite mi lungdam, mi nuamsa ci hi. Ute naute, tua ahih maninah Topan tuni hong sapna sungah amah tawh kikhawl ding, amah tawh tonkhawm ding, amah sungah nuam a sakhawm ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Topan amah anphualah, amah tuiphualah duh zahzah nek dingah Topan eite hong sam ahih maninah ute naute, a zuan ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hiang. Tuni inah i thulu om mah banginah, Topan hong sam cih mah banginah, Topan amah tawh ankuang umkhawm ding, ama hauhna a zekkhawm ding. Halleluiah. Ama suahtakna sungah nuam a sakhawm ding, ama damna sungah a damkhawm ding, ama sungah a lungkim dinginah Topan eite hong sam hi cih pen ute naute, tu suninah a kigen hiang. Mimal kim Topa kammal in hong pua henla, hong hopih henla, na i sungah, i nuntakna sungah, i mailam hunah Topan amah tawh na semkhawm, amah sungah nuamsakhawm, amah sungah suaktakhawm dingin mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hiang. Khatvei Topa tungah lungdam ko khawm in a thu ngen lai dih hiang. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni inah na kammal tawh Topa nong hopih a, Nangmah an phual na hihna, nangmah tui phual na hihna Topa, na tate nong theisak a, nong sam a, duh zahzah nek ding dawn dingin Topa na koihnate, Topa na tate nong sapna, nong pheihnate hangin ka lung uh a dam hi. Pa aw, nangmah Topa hong kiphawksakin, lunggulhna lungtang teng guanin Topa, nangmah sinnopna, nangmah tawh kikholhnopna Topa, na tate sungah hong guan ngiat ta in. Pa Pasian, na tate lunggulhna le dangtakna teng dim inla, nangma hoihna teng musakin, nangma ompihna teng ngahsakin, nangma sungah suahtaknate Topa ngahsakin ci-in, Jesu min suangin Topa na tate mimal kim thupha pian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah hi. Mimal kim i omna ciatah Topa in hong ompih henla, lungnopna tawldamna hong pia ngiat ta hen. Amen.